Reynolds yn lledu hwnna'n chwilio am sneith. A Clutton sydd yno. Ac ergyd Clutton. Just heibio'r bostyn. Wel, dwi'n yn siŵr be oedd o'n trio i wneud efo'r ergyd. Mae o'n trio mynwesu hwnna i'r gornel, dwi'n meddwl. Jones yn troi'n dda. Heibio un, heibio'r llall. Ac yn croesi'n isel. A'r ergyd yna'n disgyn i Cybongo. Mae angen yn y rhwyd yn y diwedd. Ac mae'r Met ar y blaen. Rhys oedd yno. Gwaith da gan Sam Jones i lawr y chwith. I'w chroesi hi mewn. Dix y Cybongo yn cael rhyw fath o ergyd. A'r bel yn disgyn yn garedig i Rhys. A Rhys yn procio hwnna i gefn y rhwyd. Crosby a'r bas ymlaen i Harry Owen. Elliot Evans. Yn canfod. Sam Jones yn ergydio. A hwnna'n disgyn i Harry Owen. A reit ar ddechrau yr ail hanner. Mae Met Caerdydd wedi dyblu ei mantais. Harry Owen yn manteisio ar y bel ac yn dilyn arbediad Celyn Absalom. Credd i'r post y bellach chwilio Matthew Chubb. Chubb dal yno. Hanner allan. Mae Nathan Wood ar ben ei hun. Heibio i un, heibio i ddau. Mae Nathan Wood drwyddo. Amrediad gan Nathan Wood. Nathan Wood yn sgorio i Penybont. Ac amrediad gan yr ymosodwr. Yr holl ffordd o'i hanner ei hun. Curo 4 amddiffynwyr y Met. I ymdrechion gorau nhw i'w dynnu fel lawr. Mae Nathan Wood wedi carlamu drwy ganol cae a chael gol yn ôl i Penybont. Dyfyr yn y diwedd. Whitmore i Ryan Reynolds. Cain Owen yn y cwrt Cosby. I Reynolds. Reynolds yn ergydio a hwnna i gefn y rhwyd. Ar holl ffordd. Drwy'r dorf a chreuwyr. Ac mae Ryan Reynolds wedi unioni'r sgôr i Penybont. Doedd Alex Lang methu gweld llawer ar yr ergyd yna. Cain Owen yn codi hon i gyfeiriad y cwrt Cosby. Iorwerth ar peniad ymlaen. Reffel sydd yno. Reffel yn troi. Reffel yn codi honna i'r post yn bella. Ac mae gol gan Lewis Harling. Ac mae Penybont wedi dod o ddwy ar ei hôl hi i fod 2 gol i ddwy ar y blaen. Peniad Lewis Harling ar y postyn pella. Ac yn sydyn reit, mae'r gêm ma wedi troi yn llwyr.